Welkom. Goedenavond. Ik ben Laurence, ik kom van Brussel. En ik spreek niet goed Nederlands, maar mijn moeder is van Vlaanderen. Maar ze heeft nooit met mij Vlaams gesproken. Omdat mijn vader van Zwitserland komt. En van Zwitserland. Maar mijn poëzie is in Frans. En voilà. Ik ben heel gelukkig hier te zijn. Un jour, je suis partie avec mon ami. On a marché de Bruxelles à Paris. Et avant de marcher, j'avais écrit. C'était pour un spectacle qui s'appelle État de marche. Et avant de marcher, j'avais écrit un texte qui s'appelle État de marche, étape zéro. Et donc, on peut être assis. On peut être debout. On peut rester sur place. On peut être en mouvement. On peut rester sur place en étant assis ou rester sur place en étant debout. On peut être en mouvement pour avancer ou être en mouvement pour bouger sur place. On peut avancer en étant assis. On peut avancer en étant debout. On peut avancer assis lentement, on peut avancer assis à très grande vitesse. On peut avancer debout sans bouger les pieds, on peut avancer debout en marchant. Tout homme véritable respire par les talons, a dit Chuang-tzu. On peut marcher vite, on peut marcher doucement, on peut marcher avec des chaussures ou sans chaussures, à l'intérieur ou à l'extérieur, tout nu ou habillé. On peut marcher avec un sac à dos, un sac à main ou sans sac. On peut marcher seul ou accompagné, avec un but ou sans but, avec un domicile fixe ou sans domicile fixe, avec une carte ou sans carte, avec des papiers ou sans papiers, en étant joignable avec un portable ou sans être joignable, sans portable. On peut marcher en prenant le chemin le plus court entre deux points, en prenant le chemin le plus long entre deux points. On peut marcher pour flâner, on peut marcher pour rêver, on peut marcher pour rire, on peut marcher pour pleurer, on peut marcher pour prier, on peut marcher pour marcher, on peut marcher pour rien. Quand je suis morte, je marche pas. Quand je marche, je ne suis pas morte. Quand je marche, je défie l'attraction terrestre. Entre deux pas, je flotte un tout petit moment, c'est vrai. Alors je peux marcher en Asie, en Afrique, en Australie, en Patagonie, au Mexique, en Belgique, en France, en Suisse, au Liechtenstein. Je peux marcher sur le bitume, sur la poussière, sur la terre, sur l'eau, sur le verre, sur le plastique, sur le feu, sur les feuilles mortes, sur les cailloux, sur la lune. Depuis 1969, je peux marcher sur la lune. Quand je marche dehors, je suis en relation avec l'univers. Bien que les pieds de l'homme n'occupent qu'un petit coin de terre, c'est par tout l'espace qu'il n'occupe pas que l'homme peut marcher sur la terre immense, a dit Chuang-tzu. Quand j'ai appris à marcher, c'était difficile pour moi de rester sur place. J'ai appris à marcher pour m'éloigner de mes parents, puis quand j'ai eu 3 ans, je me suis assise à l'école. Je peux faire un métier où je serai beaucoup assise, ou bien un métier où je serai beaucoup debout. Alors je suis assise à la maison pour manger, pour travailler, pour lire, pour éplucher mes légumes, pour prendre mon bain, pour me détendre, pour regarder la télévision, pour être devant l'ordinateur, pour boire un verre, pour répondre au téléphone, pour tricoter. Je suis debout à la maison pour éplucher mes légumes, pour aller d'une pièce à l'autre, pour courir au téléphone, pour nettoyer, pour danser, pour sauter de joie. Je suis debout dans la rue pour aller d'un endroit à un autre, pour courir après le bus, pour aller pointer, pour manifester. Est-ce que mon corps est en état de marche? Est-ce que mes pieds sont en état de marche? Et mes genoux? Et mes hanches? Et mon nombril? Et ma poitrine? Et mes poumons? Et mon cou? Et ma bouche? Et mon menton? Et mes dents? Et ma langue? Et mes papilles? Et mes joues? Et mon nez? Et mes narines? Et mon front? Et mes yeux? Et mes pupilles? Et mes cils? Et mes cheveux? Et mon souffle? Est-ce que mon souffle est en état de marche? Stevenson disait: j'ai deux docteurs, ma jambe gauche et ma jambe droite. Quand je marche, ma pensée s'éclaire. Quand je marche, je fais attention aux heures de l'univers et non à celles des trams.
Quand je marche, je suis lente. Quand j'ai l'esprit mécanisé, je perds la paix de mon âme. Je suis une machine thermodynamique, plus rentable que n'importe quel véhicule moderne et plus efficace que la plupart des animaux. Je peux marcher par simple amour du vent et de la terre. C'est l'histoire d'une fille. C'est l'histoire d'une fille. Elle tombe amoureuse de souliers rouges dans une vitrine. Sa mère lui dit « Non, ma fille, ils sont trop beaux pour toi. » Et puis un jour, cette fille, elle finit par les avoir, ses souliers rouges, et quand elle les passe à ses pieds, elle ne peut plus s'arrêter de marcher. De marcher autour de la terre. De marcher autour de la terre. Elle ne peut plus s'arrêter plus jamais de marcher autour de la terre. De marcher autour de la terre avec ses souliers rouges. Ces souliers rouges qui marchent sans cesse autour de la terre, qui la font danser, courir, sauter, trébucher, déraper, marcher, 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 et pour l'arrêter, faut qu'on lui coupe les pieds. Eric. Eric et dit Eric. Et dit Eric, et tu me la prêtes, ta veste? Elle est sur moi et je te promets, je la perdrai pas. Eric. Eric et dit Eric. Hé, hey, dis-moi, Eddie, hé, hey, Rick, hé, hey, hey, tu me la prêtes, ta veste? Elle est là, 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 sur moi, et je te promets, je te jure, tiens, oui, je te jure, hein, je la perderai pas. Et c'est celle que t'as oubliée chez moi, et tu m'as dit, et tu m'as dit, dit Eddie, tu te souviens, tu m'as dit que celle-là, ah, ah, celle-là, ah, oui, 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 celle-là, ah, oui, oui, tu y tiens, hé, hey, hé, hey, Eric, Eric, hé, hey, hé, hey, dis, hé, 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 dis, hé, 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 Rick, hé, tu me la laisses un peu sur moi, et tu me la laisses ta veste, et hey, je te promets, je te jure, tiens, je te promets, hein, je te promets, je te jure, je la perdrai pas, hein. Et Rick, et la veste d'un homme sur mes épaules, ça me donne carrure, la veste d'un homme, ça me donne ça, et ça me donne allure, la veste d'un homme, et puis ça me fait flotter dans les rues, et ça me donne épaules un peu plus larges, un peu plus vastes, et ça me donne, et ça me donne pelure à ma misère, et ça me donne, et ça me donne odeur d'homme à mon âme, et ça me donne, et ça me donne, et ça me donne, et donne ça, et donne, donne, donne ça, là, allez, là, sur moi, donne, donne, ça donne, donne, et ça dit, et sur moi, ça, et ça, et ça, et ça, et ça, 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 et donne, donne, ça, donne, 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 ça, et ta tignasse noire, et ton rire, Eric, et dis-moi ton rire, et tu me le prêtes, ton rire, et tu me le prêtes avec ta veste, et ton velouté de poitrail aussi,
veste que tu m'as prêtée. Hé, hey, Eddie, Eric, hé, hey, Eric, hé, hey, Eric, et tu me fais un peu homme, dit. Et tu me fais un peu homme, dit. Et tu me fais un peu vrai homme. Et tu me fais un peu vrai homme. Et moi, dit, moi, je te prête un peu ma femme. Je te prête un peu ma femme. Et je te la prête, dit. Allez, si, allez, dit. Allez, dit. Et t'en prends bien soin de ma femme. Et tu me la perds. Tu me la perds pas, d'accord. Et tu me la perds pas. Elle est un peu Eric. Elle est un peu frêle. Elle est un peu frêle ces jours derniers. Alors ma femme, alors tu la cajoles, hein. Tu la cajoles, tu la balances en douce sur les pavés de la ville. Elle est pas folle, hein. Je te jure, elle est pas folle. Elle est juste un peu perdue. Et tu vas chanter, tu sais. Et tu vas chanter sur les bords du canal. Et tu vas chanter dans sa carcasse. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh bella, et tu vas chanter, allez, chante, Diane, allez, chante, dis, Eric, alors dis, dis-moi, dis, Eric, et tu me la prêtes, ta veste, elle est là, sur moi, là, et je te promets, sur ma tête, hein, même, hein, je te jure, hein, ta veste, je la perdrai pas. Comme c'était l'année Maeterlinck, ils nous ont proposé de peut-être faire quelque chose en résonance avec Maeterlinck, ou bien peut-être aussi dire un poème d'un poète ou un texte qui est important pour nous. Et alors moi, il y a un poète belge que j'aime beaucoup qui s'appelle Ernst Moorman. Il est né au temps de Maeterlinck. Il est mort en 43-44. Je vais vous lire un de ses poèmes. C'était. Il est pas connu du tout, même sa tombe a disparu. Je vais vous lire 1000 ans de la vie d'un oiseau. Je vais vous montrer sa photo. Je ne sais pas très bien qui je suis. Je ne sais pas très bien qui je suis. Mes questions dans le ciel semblent indiscrètes et tout le monde a l'air si pressé ici. Et tout le monde a l'air si pressé ici. Pourquoi ferais-je comme eux ? Ma place est réservée dans la mort. Cent mille oiseaux volent autour de moi, qui font semblant de ne pas me voir. Cent mille oiseaux de cristal, invisibles au mal. C'est parmi les oiseaux que je me sens le plus à l'aise. Les oiseaux n'ont ni commencement, ni fin. Sans cesse, ils se posent sur ce que je dis, et ce qu'ils écrivent dans le ciel doit se lire à l'envers. Les hommes sortent des fers de leurs poches et nous arrêtent pour leurs crimes impunis. Au confluent de l'homme et de la nuit, trois fils de fer ennemis dessinent au ciel un triangle dont les trois angles valent ensemble deux angles droits. Triangle au ciel, traversé de brume, permet aux oiseaux sans mémoire de se partager la nuit. Je ne sais pas très bien qui je suis. Je ne sais pas très bien qui je suis. Mais j'ai souvenir d'un soir d'orage où je ne pus me noyer dans la mer. Ma mère m'a pris à me teindre en bleu pour échapper aux flèches du chasseur.
Je suis l'ours bleu du ciel, dans un monde où le métal est sans couleur et la musique immobile. Je sais pas très bien qui je suis. Et je connais peu de choses. Je connais l'odeur de la terre, comme on connaît le goût d'une femme sur qui on se pose. La mort tombe de la terre comme la pluie du ciel. La mort est une voleuse d'oiseaux, et c'est par elle que je sais maintenant que j'étais un oiseau. J'ai passé mon brevet, j'ai passé mon BEP, j'ai passé mon QI, j'ai passé mon interview, j'ai passé mon permis, j'ai passé mon BAC, j'ai passé mon DAP, j'en peux plus là, je suis essoufflée. J'ai passé mon enfance à l'adolescence. J'ai passé mon adolescence à l'adulte, j'ai passé mon boulot, j'ai passé mon mariage, j'ai passé mes enfants, j'ai passé mon corps à l'amour, j'ai passé mes pinceaux linge, j'ai passé mon linge aux machines, j'ai passé mon adulte au billard, j'en peux plus là, je suis essoufflée. J'ai passé mes cheveux au coiffeur, j'ai passé ma viande au boucher, j'ai passé ma maison à la chaux, j'ai passé mes chaussures au cirage, j'ai passé mes dents au dentiste, j'ai passé mes ourlets au couturier, j'ai passé mon corps à l'amour, j'ai passé ma voiture au garage, j'ai passé mon temps à passer là, j'en peux plus, je suis essoufflée. J'ai passé mon corps à l'air, j'ai passé l'amour à mon corps, j'ai passé mes sous à la banque, j'ai passé ma maison à poussière, j'ai passé ma poussière à aspirateur. J'ai passé mes talons aux aiguilles, j'ai passé mes paroles à la bouche, j'ai passé ma bouche à l'eau, j'ai passé le monde à ma bouche, j'ai passé la terre à mes pieds, j'ai passé le ciel à mes yeux, j'ai passé la... j'en peux plus, je suis essoufflée. J'ai passé mes amis à l'oubli, j'ai passé mes bus à la ville, j'ai passé mon café à ma gorge, j'ai passé mon passé aux oubliettes, j'ai passé mon futur au néant, j'ai passé mon présent au futur, j'ai passé mon passé au présent, j'ai passé mon futur au passé, j'ai passé mes rires aux oiseaux, j'ai passé mes pleurs aux ruisseaux, j'ai tout passé là, j'en peux plus, je suis soufflée. J'ai passé mon temps à téléphone, j'ai passé mon temps à télé, j'ai passé mon temps à rien faire, j'ai passé mon temps à m'énerver, j'ai passé mon temps à parler, j'ai passé mon temps à m'essouffler, j'ai passé mon temps à aimer, à acheter, à ressasser, à pleurer, j'ai passé mon temps à aimer, à danser, à rire, à jouer, à souffler, j'ai passé mon temps à calculer, à travailler, à imposer, j'ai passé mon temps à marcher, j'ai passé mon temps à passer, j'ai passé, je suis dépassée, je suis claquée, je suis passé mon temps à claquer, je suis passée, j'en peux plus, je claque, je clame, je suis fini, j'ai passé mon temps à passer, j'en peux plus, mon temps à passer, j'ai passé mon temps à passer, j'en peux plus, je suis soufflée, là j'en peux plus. Je suis morte. C'est un rêve. C'est un rêve. C'est le rêve que tous on est un toit. C'est le rêve que tous on est un toit. Ce rêve-là, c'est un rêve. Tu crois, dit, un rêve. Tous un toit pour pas crever de froid. Pas assez, jamais assez, mais on y croit. On y croit à ce rêve-là, ce rêve posé dans la ville, des cités, des maisons, mieux que des tentes, mieux que rien, que ce soit joli si on peut, joli, que tu t'y sentes bien, c'est un rêve, dit le rêve,
Le rêve que tous, on est en toi, ce rêve-là, un rêve, dit, un rêve, tous en toi, pour pas crever de froid, pas assez, jamais assez, mais on y croit, un prix que toi tu peux payer, et tu y vis avec ta famille, devant ta porte, ta fille saute à la corde, ton chat frôle les murs, la vie passe devant ta fenêtre, et faut continuer à les ouvrir, à les construire, à les rêver, ces logements-là. Tu pousses la porte et c'est chez toi. Tu pousses la porte et c'est chez toi. Tu n'as plus peur de dormir nulle part, de ne pas dormir, de dormir sur rien. Ce sont des murs, ce sont des murs pour toi, des fenêtres pour toi, une porte pour toi. Tu dis bonjour à ton voisin, c'est ton abri, ton logis, ton chez-toi, ton refuge, ton toit, ton nid, ton port, ton attache, ton ancrage, ton foyer, ta maison, tu t'y poses là, tu t'y poses, puis tu marches dans la rue, tu y vois des sans-toits, des sans-maisons, tu te dis que c'est un rêve, le rêve que tous on est un toit, c'est un rêve, dit, le rêve que tous on est un toit, ce rêve-là, tu y crois, dit, un rêve tous un toit pour pas crever de froid. Qu'il y en aura un jour assez de ces logements-là, assez pour tous, et pas juste des murs où caser des vies, mais des murs aux idées de beauté, aux idées neuves, la peau d'innovation, de nouveaux matériaux, ce n'est pas un rêve. Hein. Ça ne peut pas être un rêve, hein. Juste un rêve, c'est possible. Hein. C'est possible, tu te dis, quand tu marches dans la rue, tu te dis que c'est possible, hein. quand tu vois tous ceux déjà debout, là, tu te dis que c'est possible. Hein. Il faut que ce soit possible, impossible, que ça ne soit pas possible, que tous, oui, tous, on est un toit. Un petit dernier. Je sais pas si... Alors ça s'appelle la claque épopée. Alors c'est l'histoire d'une femme. Non, d'abord c'est comme ça. La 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 claque. La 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 claque. Alors c'est l'histoire d'une femme. Elle n'était pas bien grosse. Et dès qu'elle sortit sa tête de terre, claque. Elle reçut une claque. Elle n'était pas bien grosse, cette dame, mais elle se disait, cette femme, que quand même elle était faite pour aller vers le soleil. Alors elle sortit son cou, sa poitrine de la terre, deux petits tétons à l'air, et clac, clac, une autre clac, s'abattit sur elle, lui fit une grande marque. La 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 la. Mais elle se dit, cette femme, que quand même elle était faite pour aller vers le soleil. Alors elle sortit ses deux bras avec ses mains au bout, qui battait l'air, toute heureuse de sortir de la terre, la femme, et clac, clac, sur chaque doigt, 10 fois clac, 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 des talons sur ses doigts, clac. Mais elle se dit, cette femme, que quand même elle était faite pour aller vers le soleil, oh oui. Alors elle sortit une jambe, et puis l'autre de la terre, et clac encore, et clac encore, et même entre ses jambes, clac. Cette femme était pleine de bosses. Et une fois toute sortie de la terre, l'envie lui vint de faire quelques pas. Mais c'est pas facile de marcher pour une femme pleine de claques. Alors elle reste près du trou, d'où elle a surgi tout près du trou. Elle tourne autour avec ses talons qui claquent. Elle ne rentre pas dans la terre parce que quand même elle se dit qu'elle est faite, cette femme, qu'elle est faite pour aller vers le soleil. La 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 la
Claque monsieur, claque madame, claque mademoiselle, claque monsieur, claque, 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 tout le monde. Dehors, dehors, il fait tout noir, c'est la nuit dehors. Et quand le soleil, enfin, quand le soleil apparaît, elle ricane la femme et elle lui donne une claque au soleil. Et quand un enfant tombe entre ses cuisses, elle claque. Et ainsi de génération en génération, en génération, génération, clac, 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 clac. Et moi, qu'est-ce que je peux lui dire à la femme qui claque? Et un jour, madame, un jour, vous vous êtes dit, vers le soleil, et vers le soleil, et vers le soleil, vers le soleil, et c'est pas un terrier ce trou où t'as poussé, il faut que tu t'éloignes de ce trou de toutes tes forces, allez, fais un pas un peu plus loin, allez, un peu plus loin, allez, un peu plus loin, et j'aurais bien voulu lui dire quelque chose comme ça, mais au moment où j'aurais pu, enfin où j'aurais dû, eh ben c'est elle qui m'a donné une claque. Merci.